Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA ye dec báñgi, e hoódde begairotoré hoóidde. Tottú ukkar eddúr 60 bosór, 70 bosór rikká noza, tui de hoói nofaros. Tui de beháñsa bennir fua, tottú kessú nái de tolla hotá yián hoódde. Hone báñgi de bafor kulot boiyóre hoó foribó hók hotá hoilé. Yián ek mac dui mac age kilifor mazé hoóilam. Saudi Arofor mazé ziyán Umor Kazi, óre giyar mazé ya, jaharor yián mazé ya, jaharor dhake ya, yián hodún usolottú kuburi tuburi banai diya mazé, mekamar hazir, ya, mekama asé aijjó, gulgulla amol loiyóre mekama asé, yián Umor Kazir mekama yián. Tó Umor Kazir fuaye fizara hoinnar góror mazé fúde gúm zaiye buli hoi bafe fotowa saiye de. Tóile maiyafua íba de Yuhudi. Yuhudir maiyafua íballai hóraf óiye de endilla goba faiyé. Hákikot noó. Eçé fizara hoinna hoódde íbaye bóle íbare maigge de faní, e mura mosjid óiye tó fonnát faiyé de. Maigge de faní íbaye córat diyé. Tó córat kair fuattú nica óiye ar íbaye dhorai giyé goi. Te Yuhudi óile de farar maze asé, añára tó Mok fara de, Musolman fara asé, endilla ari. Te Mok farar maze gilé, añára tó no Musolmane Mok farattú Mogottú faní magi há. Faní há. Buijjó né? Faní ki tara Moge hotá napak óile faní beci saf sufa gori há, faní há. Te endilla háiye de nica aiccé ar. Te ela gobaye, e kutini maiyafuaye goba dedde, hóde tor fua, hóde endilla, endilla, hóde folana zagat, fizara hoinna loi hóraf óiye, tara bái ente hoiye de bodiri, te bafe fotowa diye de tara dura maro. Te hók hotá hoile en hoó no foribo né? Yián hare hoódde, hare hoódde, e munafek Mok loi sáñt dóri tarare hoódde. Munafek ókkol. Hókkan hoó foribo. Ar dec báñgi de, alekine dec báñgi de, hoódde híye munafek ítare hoódde. Tor, tor munafek duniyar uore no táko za. Tui hókkan hoó. Alekine báñgi de, yián tákile hámaha alekinore hoiya foribo. 2012 mazé eçé ekka foite kiyótto Fattori Killa eçé mani, Kepurur héçe foijjonto kemp banaiyé de, aijjó foijjonto kemp roiyé de. Yá de Ataullah mar feçottú de no folla. Ten munafikke hotá kiyólla hoódde, begaritte hotá kiyólla hoódde. Hókkan hoóse na. Eçé cenalor mazé tuli dile tuáñrare dua goré, en tar oneki maincé. Hók hotá hoile dua goribo. Misá hotá kiyólla hoór? Héndilla hotá kiyólla hobi? Tottú gal ekka de asé, ulbe ze mane hoi faribi niki? Hé no hois. Hoódde hítare tuaiyore maincé hotá yián sóijjol gori raké, raikké de manúic asé. Hotá buzón né? Tuáñrar nati fuittú foijjonto ei usól goribo maincé. Tuáñrar nati fuittúr uddá dóri usól goribo. Za goijjé goijjé, durma tuáñra gal bon gorí felo. Gal bon goró, gal bon goró. Ar rifúzir kemfor mazé ze manúic niki asó, tuáñra meérbani goríyoré, yar agor kilifot hoó giyé hotá iín, ebbar aññí hámica hoói hotá. Ziyán 78 rifúzi, 92 rifúzi faillé tuáñra taráttu yá añárar baf ók, yá bái ók, zeéi ók, ítarattú tuáñra durú táko. Kiyólla bóli hoilé ítara decót taráttu kessú nái. Zaga, zobin, biça, bari kessú nái. Hotá, añárar ikká de, hotá, ikká dóro dóu mikká ya, Mangala, Mangala Ferambor ikká tikká asé de, híkka zaga ariya lainor hín ya. Hín nal zobinor biça de. Aníle ela, ukká sali fara mori ikká lain híba loiyóre ikká gilé, ebbare ukká antala battala gilé, intu Tumburu foijjonto gilé, bekkún mura hañsá hañsá gór, murar mazé gór. Al zobinor uore fara baindé de hoçé asé, nái. Bekkún mura hañsá hañsá gór. Te murar mazé gór tákile dhákor gorib, gorib fukara zetará asé, hítara, hítara dhákottú gór duar baindí roiyé. Hono ítarare bon no goré, hono duñrai no de. Hono taráttu kessú nái. Mura óileó murar hon sóuda banai félaiye ehónor mazé. Te tará ehón zaiyóre, yián añár biça hoiyóre dahái féla taráttu kessú nái. Iín rifúzir kemfor maincóre hoóidde, tuáñra beci húciyar. Tóile yá rifúzir kemfor mazé manúic mari féledde, haçi féledde, híin bekkún faáti hítara. Hítara bagór nosolor manúic. Hítara tó só sombottí no táile hítara bagór nosol asé hítarattí. Hítara, bage gorur só, mucór só, cúoror só, ze honó só ori, bage dóri loi zaiyóre, bagór sóor, baániye dóri loi zaiyóre, íba sóor loi zai degói, muúntu loi zai, ziañta loi zai dibogói. Cíka de uá, mar ki cíka de. Mari no félaibo, ene tuñálla dóri loi zaiyóre muúntu eribó goi. Héçe ítara sóoye nile sóoye tháre de molle kéla dire en tháre uá. E kélaite, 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 kélaite sóo ókkole te ahéroto sóoye siri sari hái féle. Te iín rifúzir kemor mazé tará 78 rifúzi, 92 rifúzi ziín asé, hín manúic hún. Ítara ebbe decót táite yó bóccotor mazé házzan gom, ar kúno maincóre kuñçáttu dán daiyóre loi zai sur gorí nibó goi, bini dán dai sur gorí loi zaibó goi, maincór goru muc fargara sur gorí loi zaibó goi, baade, endilla endilla maincór kéti kuñçár baiyon mura hín sur goríbo, famboror fan sur goríbo, hín hétto lóti asé, e nosol hún, iín. Héçe roiyé de ziín 78 rifúzi, 92 rifúzi, manúic iín hún. Hín ottu tuáñra duró táikko. Hín ottu duró táikko tuáñra, huciyar táikko, somboitte asé de ítara. Eçe dekír de no niya, eçe manúic dekír. Ehón Malaysia giyé, Malaysia giyé de eçe asé de maincór fuain beci hom giyé de iín. Nai de ite giyé de. Nai de ite giyé de beci issá. Tóile 1980, 78, 79, 80, 80 te bo. Bormi kalonir mazé ciyarmen or mazé tíya, Jibon Khalil Moloi Abdul Kuddus tíyaiyé, baade Cílkalir Moloi Kobir fúañr loi tar nam, sók uggúa hána accíl Moloi Kobir, ene ene tará sair fañs zon, só zon Cílkalittú, Kuñurkalittú, Jibon Khalittú tíyaiyé. Tíyaiyé moto tará maincé uggúa biyasana gorédde, zar zar faijjare tete bút dile, ciyarmen de ekzon ói no faribó. Baáttu bar Pathán ói zaibói, ar Duruk, ar Duruk ói zaibói. Tíya keén óibo? Hodó no, bekkúne mili zuliyóre mocuwara gorí, añárattú musolmanottú ekzon tíyai. Eén hoiyér ar tóile eçe, Cílkalir Moloi Dil Muhammod Nilam mazé moijjé ya. Moloi Dil Muhammod tíyaiyé, ar uggúa Kuñurkalir Asazzaman Moloire haçi felaiyé de, Sóidi Arobor asé, Sóidi Arobor asé, ibá Nur Muhammod. Uggúa Dil Muhammod, ibá Nur Muhammod, tará Nur Muhammod tíyaiyé. Te tará, ite hoóde tui lami zagói, ite hoóde tui lami zagói, hoiyé de riya. Añí 80-r bódar Pakistanor, Karachi Bormi kalonir 2 lombor goltir mazé añár gór accíl. Tóile Moloi Dil Muhammod de ibá hiya Pathán, Pathán uggúare garir dheraibar raikké. Noiya kamiri gari kini, iyáde gari sintam de kamiri hodin no sintam. Kamiri gari ekkán kini, noiya dheraibar uggúa rakí héndilla gorí solafira goríba. Hé duru fusutto foicá wala, héndilla foicá wala óil. Tóile to foicá wala óiyore, uti asas loiyore, dhoóñr manúic kualar, Sóidi Arobor asé fua hoó de ibá, ibá Keracir mazé eçe dalali goríyore foicá wala óiyore ibá dhoóñr manúic kualar. Te Moloi Dil Muhammode hoó de Sóidi Arobor asé fuare kella, añí hotá hoi de, ek zafit loiyore hoiyum. Fúnta hotá no hoiyum añí. Baade Moloi Dil Muhammode, Nur Muhammodore hoó de tui góra háisa fedonir fua. Are Nur Muhammodore hoó de. Tui hoó de añí háisa fedonir fua de yián ói. Lekin tor maye añáre moris kuddito de, tiañrar agar mazé kudal bazai dil de, kudal yián aijjó asé, wala zaisá. Yián añí aró bout bar kilifot mazé hoiyí. Kiyólla maincóttu yián buzá foribó. Decór hakikot, in decór mazé añí hoçé accílam de, har fua de, yián kiyalot táka foribó. Tui mone hoór kururfoti ó Saudi Arobor mazé. Añára kururfoti ó no goni. Pakistanor mazé kururfoti ó, hítara kururfoti buli óileó, hítara ar dam no diyum. Te ekkán yián, te zattú ze foicá wala óileó, añí age har fua accílam de kiyal gorá no foribó. Yián kiyal gorí saá foribó to. Yián kiyal gorí saá foribó. Eçé maincóre endilla honó ekkán hotá hoité, hotá norom maincór, eçé foicá gorí nai, gorib ói giyói goi. Ete añárattú eçé kessú nai. Gór bára di no faridde háñcor nocor guzori zargói. Toi hók hotá hoó foribó. Añárattú eçé kessú nai. Allah dile decór mazé añárar uttú honó girot no accíl. Te eçé no accíl de, no tákile yó, añáttu decór siní de ítara, añárar siní de ítara decór mazé har fua honnúa de, hítara Añáráre hotá ottára hoité izzot gorí hoó. Beizzoti nogorí. Zone añí eçé ek zaga, ek din aiyóre, iyar mazé fonduk, iya de, zafali goijjé wala fonduke, bor fonduke, iya douranir iyá teri, iyá ete ete, iyá ar manúic uggúa iyá hoódde, hoódde hamottú aiyódde holla, hoódde, ói. Te ki ham goró de, ente hoiyóre hotá tará bout goór. Te añí hoódde tuñí añáre sinó né ki? En hoiyóre ar, híba óilde Zunkarar, añár háto aró, Gofforor fua. Hala cúna. Te añí óilam de Mastor Nur Muhammodor fua Muhammod Ayub. Te añí hoódde, tui añáre sinós né ki? Hoódde, tui hoódde mastoror fua no né? Añí hoódde, tor nam Ayub no né? Añí hoódde, te tui añáre sinós no de? Hoódde, tuáñra dhoóñr maincór fuain, hoódde, tuáñra loiyóre, hoódde, tui eçé borái gorí buli, hoódde, tola añí toré sinó no didi. Tar loi mazé añí baza azi goijjé, ó bazi, mui decór kuñuror loi de, kuñuror de ador gorim mui. Toré no. Mui de decót honi gorim dila, honó ekkán borái no goró. Uggúa hotá hoóidde ekkán ibritolla buli hotá yián hoó za, taile hon yián hoó no forer, hoó no forer. Yián hoó de hotá no. Te maincóttu decór yá to decór kiyal ekkán gorá foribó. Decór kiyal gorá foribó. Zeibó buzí sintiyóre hotá hoó, buzí sintiyóre ham goró. Ibá ahéri thaim, ahéri okto, ahéri okto. Zeéne faro éne hókkor jamatolla dua goró, hókkor jamatolla dua goró. Tóile añí ehóno hoóidde ki, Alekin zindabad, Alekin zindabad. Allah taala hítarare gabi modot gorók, añí gorír Allah taalaré gabi modot gor, yián to aijja dui dinor tahajjud nomaz foribálla Allaye mouka diyé, tahajjud nomaz foribálla dua gorír. Ítaralla. Kiyá? Ítara hókkor bútoror manúic, ítara behók no. Etolla. Añárar honó Abu Ammar honó añárar honó bái no, bondú no. Ar sohódin honó añárar bái no, bondú no. Añárattú fua uggúa accíl. Fua uggúa mari, fua uggúa refugee camp ot mari félaiye ar sommazé. Te mari félai diba, te fua ibá añár ibár duc. Takid gorí sailam de, fua añár ibár kosúr bon. Añár ibár kosúr bon ólo giyói. Añár hísabot. Ó Umor Kazir hotá hoiyé de uwá. E Umor Kazir bisar. Añár ki? Añár fua óile añáttu hóraf fan hoói, hóraf óiye de hóraf buli hoó foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.